Shewe mesizo mpuzi yombangiye aha ntebe kuguma witoga. Je narakubwiye je sinzokwigira nkuvanga n'umusi wa rimwe. Imana niyinzi. Aho rero arahiye ngo ntuzigera uca inyuma. Behoho iyi pantaro kuvana imeze ega sinigeze we n'amafaranga bakije mu pantaro buke. Warimenyesha ahwe usanga amafaranga mu mufuko saya mezi. Oh aya mezi nta mugabo kibagira amafaranga mu mufuko. What? Niki usira amazi. Oya telefone. Wisheri. Je narimo nitegura. Ingo duhurire ku kabare kwa baranyikwa. We banguka. Jene nahejeje kwitegura. We nyaruka. Sap. Allah. Manu wakati weno newo mfatira mwizosi nyene. Ndio telefoni ngahanyarutse. Je usandeka zinamwe ndavugana nanyo. Waleta simu usinichanganye. Je kusanundeke. Ambao nani mtavugana nanyo. Hichi simu chako kina mipasedi kama hiyo. Piga simu upigie wewe mwanamke. Nimesikia kila kitu. Mpigie wewe mwenyewe. Fanya faster basi. Unanichelewesha. Yaani wanaume wa siku hizi sijui hata mpoje yani hamtulii. Mara unaniambia eti siwezi kukuchiti, siwezi kufanya nini? Nyoko lioni kwanza. Nianze kuita hapa. Unasemaje? Nianze kuita hapa no. Unasemaje? Je kusanundeka kusawamenye kusakumotera. Yaani wewe. Je kusawamenye kumotera. Leo utaisoma namba. Utanambia huyu mwanamke ni nani? Na ulikuwa unataka Ujezne umpebuka. Jezne mnavuka. Hebu twende ndani utanielezea huko. Mjeuze nundeke. Tena pia utanieleza vizuri wewe. Leo mimi na wewe. Hebu ngoja nikae hapa unielezee kwanza. Ni nani yule mwanamke? Nikikiwa mburanyi wewe. Kukintu cyose ndakiguha ukugishaka ariko ndakiguha wabuze iki kuri jewe era igisusu ndagifise nakyo nakimwe nakiwanje era ubwize ndabufise na nakimwe ntafise wabuze iki ushaka iki bazi ushaka ndagukorera iki wewe sha nakundi nyene reka ndakugusa haubanduki hapa numva kugeza ku mugoro mwijoro uriye tuja kuryama Je uzanundeke ndigire kwisoko. Ujahe navuze ntuva ngaha uyu mupanga hinge ndawushiraha. Aha wawubonye. Ukuruku kuguru kawe ngaho hinge bandanye mesuri. Hinge mesuri. Uyu musi ntuva ngaha. Hinge manze ndabe ko atamahera wibagiriye mu ngaha. Kusanundeke ndigire gusa. Ujahe. Yarose yamahera abasha. Urayama gusa nayo wawe nyamahera. Yo. Umpebuka. Unakatazwa. Unasikia? Allah.